Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water. Hai sahabat Ungen FM, seneng banget hari ini Betty Richardson lagi ada di tempat yang keren banget yaitu White Rock Beach Club Bali. Dan saya juga akan siap-siap nih untuk mengikuti press conference acara paling heboh di tahun ini diadakan oleh GWK Cultural Park yaitu Bali Countdown 2024 Sound of Soul. Yuk langsung kita intip aja keseruannya.